Asa ta mulai partang yang ata di bagasan Bornginon, tapahohom marohata, tapuji matuhata, marede sian buku ede nomor 10 ayat sada sahat rodi ayat 2. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Tigordo akadalan ni Jahoba, jalahalak partigor mardalan disi. Alai anggo halak parjahat tarsuladit dodisi. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jalana bonar. Mauliate hudok hami ala dipabisar hotu hami barita nauli. Namanodangi rohanami. Ai alani i ubahen hutadahami ho dohot lomoni roham. Dipangido rohanami naeng mangulahon lomoni roham hami saleleng dingoluon. Jalanaeng martua hami bahenonmu. Sai parbadiai marohanami marhite-hite todim. Jala pargugui mahami mangorom hisap-hisap. Dohot manggotapon roha portibion. Sai palas maruhanami mangoloi ho alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ayat sada sahat rodi ayat 5 tajahama mergati sorin. Alai anggo si Joseph tarbuan do tua tu Misir, gaberoma si Potipar wakil ni Raja Parao. Si rajai akan aposona halak Misir manuhor ibana sian halak Ismail. Akan apatuaton ibana tusi. Jadi dung di ida rajanai nani donganan ni Jahoba ibana jala ditupak Jahoba sude niulani tangan nai.
Jadi olat ni na pinabakit nai ibana, bahen siramoti jabuna, rodi sude na di ibanai, di pasu-pasu Jahoba ma bagas ni halak misiri alani si Joseph, majadi do ditupak Jahoba sasude na di ibanai, di jabu dohot di balian. Ima sahatna martua do akana tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Tabegema kur ina maranata diuduti dohot kur ama Immanuel.
Kita puji Tuhata sian buku ede nomor 272 ayat 3 dohot ayat 4. Ali Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Mauliate puji-pujian di sobbahor rohanami Tuhan. Alasi dohot tolongmu na toktong madongani, mangaramoti, mangiring-iring, manugu-nugu pardalanan ningolu nami. Siya nakatikinasal pusahat tunuaeng, toktonggo di bagasa kaipason, di bagasa las ni roha kami Tuhan. Maju mamuji pasangak guar muna badiai lungobi maborngino Tuhan diudit hodo pehosanami diliako hahipason gogo tikingana dihani terbaik kami nakiborhat sa tonga-tonga ni bagas nami be marpungu hami Tuhan di bagas joromon dinahupatupahami pertanyaan di tonga-tonga ni huriam asirohat Tuhan jong-jongi pertanyaan namion jong-jongi roha doho pikiran nami ganuk anggia disudia kapare deo pamujon nami na susadiaon gabi puji-pujian nami otu hotau hasangapot di guarmu nangak kadongan nami naso apalabura marsaur doho tami di pertanyanan manang di dia bena sida dongane ramoti pasu-pasu mana sida tabayak kasilas ni rohai di nasida asanggia marhiti siani Tuhan lam ditadana sida asido tolong suak songoni matuhan nang hatam nanaeng karya sono nina posop Tuhami buka rohadoho pikiran nami asataka suatu sihami nanak sidohono ni hatami takas nakatami Tuhan huhangulu kami dingolu nami di hasyangan suak songoni matuha di pertanyaan nami bornginon huwa kami tuadopam aka perdalanan ningolu nami doho keluarga nami tarlubi perdalanan ningolu ni huriam asirohat Tuhan iring-iring togu-togu pardalanan ni keluarga nami be pada wakarsak pada wabatabat pada parsahito siya tonga-tonga ni keluarga nami tabay matuhana kapasu-pasu akasilas ni roha di tonga-tonga ni keluarga nami asa toktong las roha nami mamujiho nangakayanakon akapahopu Tuhan nau pinalumehomu di tonga-tonga ni keluarga nami manang di dia bena sida maringanan nadau manang nazonok siya kami ramoti nasida saluhuna juluani nasida Tuhan dia kadala nanak sidalanana juluani nasida dia kaulaon nanak silaon nasida juluani nasida Tuhan dia kapikiran nanak si pikiran nasida unang loas nasida mangalaka somar donga dohoto dongani nasida Tuhan asa tiur ngolu-ngolu nasida atoko matuhad dongan nami mia maringana di tonga-tongan ya kabagas nami bae nak kabagas nami Tuhan bagas silas ni roha dihani lumobi mamujiho suak songoni matuhad di pertanyaan nami bornginon huwa kami tuadopamu akadongan nami ruas ni huriam
macai torop na di bagas sa parsahiton. Akan apiak-piak di rumah sakit manang di bagas na sida. Terlebih Tuhan, di dongan nami parsaora butar-butar, nauk sidung operasi sian wek tolu. Suak songoni di si Timoti pardosi, dohot metiu pardosi sian wek opat, natongon pemulihan waing di bagas nasida. Suak songoni Tuhan diamanami amang gultom, boru mani huruf sian wek pitu, natongon waing di rumah sakit persahabatan. Suak songoni nang dinanami hanainggulan, boru nainggulan, boru sinaga di rumah sakit haji. Nang di inanami, inang boru simorakir, natongon waing di rumah sakit pasar Rebo, nang amanami amang papahan di rumah sakit umum Ciracas. Macai goda ngakaruas ni huriap Tuhan na di bagas sa parsahiton. Asiro hamdina sida. Masih lope hami Tuhan liano makahamalumon. Liano makahagajang yumur dinasida. Asanggia to katikinan yang roboy hami Tuhan rap marlas ni rohama muji pasangapoko. Alani Tuhan mangido hami. Surduk ko tanga mula dadiyay. Majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti. Pasu-pasu kaubat na pinangan nasida. Nang tangan ni parubat. Asanggia marhitisian ni Tuhan. Boy tumibu malum. Tanggal parsahito ni siya pamatang nasi. Posroha nami Tuhan dangalong nasotar patu paho. Naboy do Tuhan patu paho mutadda halongangan. Hamalumod dia kadongan nami. Asanggia tu akatikinan engro. Boy hami muse. Rap marlas ni roha mamuju. Suak songoni Tuhan di partangyangan nami bornginon. Hubuak kami tu adopamu pardalanan ni ngolu ni huriam hakabipet cibu buron. Asiro hap Tuhan iring-iring togu-togu pardalanan ni huriamon. Padau Tuhan nakaulau ni sibolis. Molo tungadong nanang manggugay huriam. Asanggia sonak soharibo-ribo kami. Marlas ni roha kami toktong. Mamuji pasangapoko. Satokin na Tuhan. Naing lebih mahal madapot to nakabagas nami. Homa Tuhan madongani kami. Di pardalanan. Padau akabataba. Padau parmaran. Palas roha nami ano Tuhan. Boy pa jupang dohota kanawawalong hami di bagas nami. Nang di tonga-tonga ni bagas nami. Homa Tuhan madongani. Mangaramoti mamasu-masu kami. Tuktuhi roha doho pikiran nami. Asa sa masihol kami. Ro marpungu marsaor di joromon. Jalo ma Tuhan ilihilik pangiduan nami on. Marhite-hite warnya anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema kursian wik pitu.
Tapuji Tuhata sian buku ede nomor 750 ayat sadadot ayat 2. Asini rohama dihamu dohot dame sian debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hatani debata dihita, nagabe turpuk jamita, ima sian barita nauli nasinurat nisi Mateus, bidualu ayat 5 tolhastu ayat 10 tolu. Hujahau madihita tapayuti matakas. Dungi bongot ma Jesus tu ta Kapernaum. Jadi Roma tujolona sada iduk ni soldadu mangelek-elek ibana. Nin nama. Ali Tuhan. Sai pea do na posokku di jabuku. Nasario do ibana. Macai bernit diahap. Dungi nina Jesus ma madok ibana. Ropeau pamalum sahitna. Dungi didok iduk ni soldadui mamangalusi. Ali Tuhan, nahurang tamadu autung digeommu jabuku. Dok mahata si sadok, asa hipas na posoki. Ay gariau, jolma na nirajaan, na mga rajai soldadu. Molo hudok, tu nasada, tu sadui maho, lao do ibana. Ia tu nasada, tuon maho, barodo ibana. Jala ia hudok tu naposokku om mabain, jadi ido dibahen. Jadi longang marohani Jesus ubegisa gabe didok mamadok akan namang yuton ibana. Si tutudo na hudokon tuhamu, gari dihalak Israel, dang jupangau hapor siaun nasongoni. Alai hudok matuhamu, torop do na rosogot sian purba dohot sian pastina gabedongan sa panganan ni si Abraham dohot si Ishak dohot si Jacob di harajaon banua gijangi. Alai anggo aka anak ni harajaon ni hian si pabaliod doi sogot tu naholom maripotipot. Disima masa angguk-angguk dohot na patungoripon. Los didok Jesus mamadok iduk ni soldadui. Lao maho jupakoma hobar tu hapor siomi. Jadi hipas mana posonai dina sangombasi. Ido yanggo sahat ni turpuki. Hamo kadongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Ya dorahita mabigi goarnion anjisi gongsi bojaksiu. Ya do tahe. Ala dang boja da boja siudo da
molo buja asing deh. Ya do taheta begi narohaku molo hudok ini adalah nama lahirnya, tapi sebenarnya namanya adalah Bunda Teresa. Oh, ngadapok biate. Jadi ahado naboita putihi di pardalanan ni Bunda Teresa. Di pardalanan ni ngoluna di patupa ibana do ulaon para sinorohaon. Di urupi ibana do akan nasusa. Naso mardiha-diha. Di urupi ibana do jala ditangyakon ibana do akan namar sakit. Artinya di ulaon ibana do ulaon naniojar sian holong ni roha. Ido naboy idaota los di ulaon ibanai dang mardikan. Isarana Bunda Teresa holan lao manangyakon manang mangurupi itap ni punguan sile sabungan daw. Ala bursinurati ibatong kan. Manang na itap ni punguan purba ala buru purba umakku. Contohna daw. Alai dang mardikap pabahinan na. Molo di sonarion agak beda dua teh amanginang. Taida ma molo marpesta namora amplop nasian naroi na manupahi pe nang pepogosi bana di usahon ni bana dosa tibo-tibo na. Dan kita alai molo dong na marpesta na pogos ba molo 50.000 ngapa tibo hui di ibana inam saya di rohana. Ima di partikianon alai dang di Cibubur Raya teh. Saya dauma akapa ngalaho si songoni. Artinya ima ada satu sosok yang boleh kita acungkan jempol dalam perbuatan baik nani horhon ni holong so mardikan pangulona. Nang diturbuko petai dadui ima marhite sada iduk soldadu nina. Kepala prajurit letnan manang perwira. Di ulaon ni bana doi tu sahalak na posona. Molo didok tu sahalak na posona boy doon bermakna budak, pembantunya, pekerjanya. Jala molo didok na posona molo digali ibana boy do mapakorosongonon bahwa kehidupannya itu seperti barang yang tidak berharga lagi. Molo ngasahat sahalak na posonai tu Tuhan na dang boy be ibana bergerak bebas. Hosana pe nga dipeop Tuhan na. Jadi dia tidak punya hak yang bebas. Artinya ada kedudukan antara yang tinggi dan yang rendah. Alai aha mana masa diturbukon. Di har-hari do aka pembatas namandok namora dongan naholan namora. Namora holan mangurupi namora. Yang guna pogus holan napogosima dongan na manang mangurupi rap napogus. Di hari-hari ibana do akan nama bahen batasan-batasan atau gap. Amana taida diturbukon. Dung di BG iduk ni soldadui nanong masa mapamalupon Yesus di akahuta laos di dapoton ibana mai dido ibana ma tutuhan Yesus dumpa jupang ali Tuhan sahalak na posok kunwaing peak di jabuk kuninna. Kita bisa bayangkan namanginang betapa mulianya hatinya. Seorang yang berjabatan dia mau membawa langsung di dalam doa supaya Yesus itu mau menyembuhkan seorang yang dianggap tidak berharga. Di kalangan Yahudi yang mungkin ini sangat jarang terjadi, jala molo tasulikiti muse ise do iduk ni soldaduon, imana tang mangiuton Yesus. Gari ada halak Yahudi mandok halak kafir di mana. Tapi dia dengan penuh keimanannya dia tidak membawa bahwa saya ini orang Kristen maka saya harus ke Tuhan saya. Sedangkan orang Kristen saja kadang mau lupa berdoa ketika dia sakit. Ikon jumolo do dilului mana di Google cara menyembuhkan asam lambung. Torinda dotong. Google dotong Tuhan na. Olo do si patah silap. Dilului mana cara untuk menyembuhkan panu. Inna kan? Dilului doi. Alai lupa ibana martangi yang tu Tuhan. Ubay ni ido dilului matur second opinion. Tapi dia lupa untuk memprioritaskan Tuhan adalah sebagai dokter di atas segala dokter. Alai yang go iduk ni soldaduon di dapoto ma Yesus nang topet bongot tu Kapernaum laos mangilek-elek ibana
Mau martangia kita ulu si patah tarhira nata paksa nate tu Tuhan Yesus. Ali Tuhan ikon malum doau. Alana naikon marjami tau marsugo di pertanyaan. Contoh namu lepas ibahian namar sahiti. Ikon malum Tuhan. Patudu huasom nina. Tohodo. Neng patudu ni Yesus si huaso. Alai di bagasan elek-elek manang sian haporsion na si tong do hita mangido. Atau hanya sebatas iya itu hanya formalitas karena saya Kristen, saya meminta kepada Tuhan saya di dalam doa. Tapi imannya kosong. Maka najujuk tabigi halak namar tangi yang di rumah sakit mananya ko namar sait ngajujuk tabigi. Dung saya mana si buat tangi yang dipitui do bibana. Kira neng mati do berengon. Torinda kan? Tapi baru ibana mananyakon. Ikan contoh-contoh na biasa tawida. Bahkan di jabuni sasahala kita martangi yang. Mungkin kita salah satu pelakunya, mungkin juga tidak. Alai tadukma hapur siau do pabur hatton sasahalak lau mangilik tu Tuhan asa Roma dapoton imana poso ni sahalak iduk ni soldadu marsahita hado tahe na poso ni iduk di soldadui sario nate adu sarionon dang sariawan nate sario do lumpuh tidak bisa bergerak sama sekali. Jadi molo isarana adong namar sai songoni mabuat diri na pedang boy be. Boy di baik kok kamu molo halak marsai bertahun-tahun di halak jauh di pitoridok ko dialani dosa mu doi. Torin kan? Imana sodong pakirimonna bahwa setiap orang ya sakit ya harus disembuhkan dengan cara apa? Meminta kepada Tuhan. Idona diulahon. Ahamadido iduk ni soldadui. Di dokma di bagasan ayat walu. Ali Tuhan. Nah orang tama doau tung degeom mujabuku nina. Dia menganggap bahwa dia tidak layak padahal posisinya itu begitu tinggi. Ia menganggap bahwa dia tidak ada siapa-siapa ini sebenarnya. Tidak ada apa-apanya saya. Jadi idonian namasa di tonga-tonga ni parnguluata. Alai gudang dope namasa di tonga-tonga ni parnguluata songon hata namandok si togu na jongjong. Si tujang nagada. Tatu si do pangatusyon yon. Molo nga jong ibana nga boy ibana serdiri mardalan maruwa si togunon. Yang go nagadap nasoboy ibana mardalan ido si toguon nang si tujangon. Ido niyan hata na perlu taingot asa unang masa niyan si togo na jongjong si tujang nagadap ninna. Ubay ni ido dibuka dosonari mindset kehidupan bahwa orang yang kaya yang tenar itu sekarang membawa hambanya kepada Tuhan Yesus. Mengilik-ilik ibana dang dibuan ibana hati boonna. Dang dibuan ibana jabatanna. Gari ada di do ibana do ali Tuhan na urang tama doau tung degom mujabuk kuninna. Dok mahata si sadok asa hipas na posoki. Dia percaya sakababa di do Jesus malum do. Oma nabui idota tugu do haporsion na hape. Amanginang. Ati tunga dong sian tonga-tongata. Na difonis dokter. Disada parsahiton. Yang mungkin tidak ada obatnya. Atau ada pun obatnya itu hanya sekedar pencegahan. Bukan untuk menyembuhkan 100%. Mulu sakka babahata di dok Yesus. Porsia hamu malum. Neko malum deh. Iman kita yang menyelamatkan. Iman kita yang menyembuhkan. Molo martangia kita di bagasan hati dikon. Betul-betul mau merendah kepada Tuhan. Pos marohamuna. Dilehon di batado. Ganup natahirimi. Molo di bagasan. Haporsion nasi tong hita. Mangido tu di bata. Alani ido. Dung didok muse songoni di udu tibana do. Ay gariau. Jolma do. Nahuraja ininna. Hape boy do masa molo hudok hata tu nasada tu sadui mahonin na lau do ibana. Molo hudok tusan mahonin no ro do ibana. Manang Roma ko tusan to ro do i. Artinya dia punya kuasa. Tapi kuasanya itu tidak ada apa-apanya dibandingkan apa yang dilakukan Yesus. Dikijang ni ido peho. Tuaku tarira songoni mapakilalaan ni. Sahalak iduk ni soldaduon. Maka Yesus pun memperhitungkan setiap iman seseorang. Di parar debatado harorota tuingananon. Di parar debatado taringo tu aha ulau nadinggan natapatupa. Itu diperhitungkan Tuhan.
Tuhan. Dan Tuhan akan memberikan apa yang layak untuk kita, jika itu berkenan di hadapannya. Jala ala nadi ida do, ala memang dipatidik do rohanang pikiran na, longang matong Yesus. Kata longang ini bisa memberikan makna terheran-heran. Boy longang Yesus, alanya hado longang. Boy do alani na parjulo amanginang, karena memang belum tentu orang Kristen ini percaya 100% ke Tuhannya. Kok ini enggak dang manguton Yesus si bana? Aliboy mana persea? So tungan non hira ede hita na mardongan, halak na punasa luangan ibana. Ido alay dang nalaho tu di pahubar 100% tu ede ate. Naning dohono tahita dola Kristen alay hita dang dapotan. Boy do masa songoni. Hita do naro tu pertanyaan alay naso pertanyaan ini dapotan. Ala ibana nasoro pertanyaan ini mungkin lagi di parkarijuan na. Memang alani nalaho isarana dokter ibana nalau mangurupi halak naneng partus contohna. Ay na mangurupi do ibana disi. Dang holan sebatas parkarijuan na. Sotung songoni. Hita naringgas tu parkoran. HP halak naso markori dapotan. Sotung songoni. Dang naman do marsuko keluar mau sian parkoran Immanuel dawat to. Dangi manang parkoran Maranatha daw. Alai justru mabai kita bertanggung jawab. Molodo tahu tu son ikon bertanggung jawab pun yang kulakukan. Harus seperti itu. Dihanguluho na diulahon. Molo so dihanguluho do na diulahon lu angad do ibana. Dia tidak akan mendapatkan apa-apa. Jadi diparar doakan na taulai ubay ni ido gari Yesus longang apalagi mahita mamereng halak naso mangyuton Kristus ale porsio ibana gari ada di do Yesus masih tutudo na hudokot tuhamu gari di halak Israel dan jupangau haporsio na songoninin na. Sedangkan Israel yang sudah menjadi bangsa pilihanku, dia itu tidak betul-betul marhaposan. Songon edeni nakin edeni wek ido nakin unang marhaposan tuarta portiwan nang pe agak meper nakin di jolo-jolo nai alai kan boy do selamat au mulodong de parkur agak meper di jolo selamat do nang tu ujungon narak kuma ol songoni ape selamat do ala di bagasan roha melayani dengan hati akhirnya diselamatkan sampai ke ujung dang meper nasida ala ama nang pe otik tapi berpengaruh keras untuk menyokong ibu. Si ibu juga demikian menyokong si bapak. Jadi ikon saling dotong. Induk ni soldadu periko do di hosani parkarejona. Parkarejona periko di induk soldadu. Jadi memang harus saling bermitra satu sama lain. Asa tupa aka ulaon. Gudang do akan nani ida sian terbuko namanginang. Kepedulian itu sangat perlu. Jadi adong masa halak ruas di HKBP Cibuburon. Ala mungkin inangon molo di ida hirana umur 20 adope ala posona pardo pahanna ala molo di sukun umurna 57 torin na detok kan jadi marcarita ma marsuko tiba kollojo do pagi-pagi bedungo ina bahasa lu jay nang pagi-pagi dungo dinggat dungo pagi-pagi niku kan ido marbaswe diri puhala do iba marumur 20-an dang dipaluasi bahudul di inganan ni bay sugari pinatudu KTP niba tapi torjong-jong imada iba na hudul tornin nama artinya kepedulian orang sekarang ini sangat tipis melihat orang susah belum tentu tergerak hatinya apalagi membantu pinomat dimulai dari HKBP Cibubur mari tergeraklah hati kita berbelas kasih induk soldadu nu ngapatuduhon dang namangiton Yesus ibana alai parduli tu kahumaliangna tidak tutup mata untuk mau melihat hal yang kurang. Jadi lasir rohaku nari Sabtui ala dipatu pas seminar di huriat tahun. Jalan namang yuton sesi parjolo pe pasti diingo deh. Jangan fokus hanya kepada knowing ninna kan hanya sekedar tahu yang baik. Alai dang diingot laho doing mangulahon. Sotong songoni hita. Taboto na dinggan alai tang taulahon. Taboto do akak kebijakan na diputuson ni punguan alai dang taulahon. Isarana ma iko marguru da pukul 8 Immanuel inna kan HP Romaun jam 10 ngamula beda kan ido au nakindang marguru ina Maranatha laman do tua di dang nalau tu Immanuel contohna jadi molo kesepakatan nang tau buat ikut tau lau dotong asa dapotan parjebar kita songoninang ditiki dido
guru kor diwek marguru hitada apalagi guru kor niwekon nga lansia asi rohamu nopunge inang ikon adong doroha sugari iba guru dang romuri niba sogo doroha. Jadi iko masih pature-tureodo. Kepedulian itu sangat perlu untuk membangun satu komunitas yang baik. Kan saling mendoakan. Si tanya konon lala ma asaringgas ma punguani ninna kan. Dang marguna moloholan tangyakon. Iko na dong do parbuena. Memang mangula do toddi. Alay mono dijugul hodo misalna holan na juga libana torus. Dang olo ibana marhamu baon buha macarana. Ya memang harus dimulai dari diri sendiri. Ubay ni ima na parpudi. Ahama na Jepang ni. Di elek-elek ni iduk ni soldadui taida ma na parjolo di dokma ropeau pamalupo ni bana. Ada satu kepastian bahwa Yesus itu menyembuhkannya. Inilah kepastian yang membuat seseorang berbahagia terus berharap di dalam imannya. Dungi diuduti mamuse di dokma diturpukon di ayat 12 alayang go akan anak ni harajau ni hian si pabaliud doi sogot tu na holom maripot-ipot ninna. Alaya dong sada kepastian na torok do diari sogot sen purba do sen pastina gabe dongan sapanganan ni si Abraham do si Ishak do si Jakob di harajaon badua gijangin ninna. Artinya molo didok kan dongan sapanganon rapar jabbar do di haluaon. Amanginang di tanggal 17 Agustus kita akan merayakan hari kemerdekaan negara kita. Kita bukan orang yang diperbudak lagi. Kita menjadi orang merdeka lapatan. Nah, ikonadong do napatuduhon diri diba na memang merdeka. Merdeka bagaimana? Merdekakan orang lain. Buat carana molosobui pe hepeng mula mangurupi na asing pinomak tanya ko ni bana. Ido memerdekakan orang lain. Molosobui pe isarana hepeng mula mangurupi ibana molo maloho marede di parkoran marguna madirim mengajari akadongamu. Itu yang memerdekakan. Jadi melalui hikmat yang diberikan Tuhan kita dimerdekakan untuk memerdekakan orang lain dan untuk membuat orang lain sejahtera. Amin martanya kita. Jahoba di batama nami namarha bangsa di benua kijang maulia te Tuhan di pasat rohanami tuho. Dilihoko hami Tuhan hai pason nang gogo mangula akka ulon nami las di pataruho hami tu bagas jorom mangiuton partangyangan salisa minggu. Di ngananon ali Tuhan ganup hata nanaung hubigi hami utangiok kami marite jamita sadarion dohot edi puji-pujian say marguna may mapakkorhom may Tuhan tuha porsion nami asalam tang hami Tuhan lama ngadupi akan namasa jalapos rohanami Tuhan disari hokko dongulu nami buhi hami Tuhan gabi pasu-pasu Allahu ingot tami panupahionmu diganup halak nang di diri nami di keluarga nami. Pinuji maguarmu, mangasaon anakmu, Kristus Yesus si palua kami martangya kami tuho. Amin. Marede hita, huta pasahat ma peliata.
manami. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut molomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Leo matuhami sadara nangoluan siapari, sesama dosa nami, song panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Una kami togihon to pangujunan, palua mamesian pangago, ay hudona punah harajaon, do tagogon, rodia sangapon saleleng-leleng na. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dot holong ni rohani di bata ama. Dot parsaoran ni tod di porbadiay madungani hamu. Amin.